aquí en el experimento de un nuevo video para el canal. Espero que se suscriban, comenten y den su like. Como ven, estamos en mi patio. Aquí vamos a hacer una fogata casera y los materiales son incienso, papel periódico, una servilleta, aceite, vela y fósforos. Estos serían los materiales. Lo primero que hay que hacer es poner el periódico abajo en el piso. De ahí vamos a abrir la servilleta y lo vamos a poner arriba del periódico. Vamos a poner en la mitad un poco de aceite, pero como ven que ya está, eso sería suficiente. Luego ponemos pedacitos de papel periódico por toda la servilleta. Como ven, ya estaría el papel periódico. Ahora vamos a poner un poquito de aceite en el papel periódico que hicimos en trozos. Luego prenderíamos la vela. O pueden solo prender el fósforo y poner, esto sería opcional. A nosotros se nos hace más fácil así. Prendemos el papel periódico y una punta de la servilleta. De ahí esperemos que el fuego crezca. Como ven, ya se sigue prendiendo el fuego. Después, si quieren ponerle olor a su fogata, hay que poner el incienso. Perdón por el analfabetismo. Esto también es opcional. Hay que seguir prendiendo. Y así va a comenzar a salir el olor. Huele muy rico. Bueno, y esto sería todo. Aquí ya es la excepción, pueden cocinar salchichas y todo lo que ustedes quieran. Bueno, chao chao.